Ning. Ulit na ulit. Higa, higa, higa. Higa, higa. Oh. Oh, ganda, oh. Ganda. Oh. Yun na. Dali. Ano yan? Oh. Ang laki na butas na ito. Ayun. Okay, alas na na mag-ano ng kamay. Sandra. Sandra. Sandra, dali. Oh. Ito na yung sakin. Lalagay ko sa YouTube to. Makikita ko sa inyo. Sandra. Biscuit na siya. Ayan. Gusto na talaga niya dumapapalagi, no? Sandra. Hindi naman siya ganong pumayat eh. Ganun. Yung mukha lang humapit. Pick nilang Oo. laho. Boom! Bulaga. Yan, tumawa. Fatima. Hip, hip! Sandra. Bulaga. Hip, hip! Bulaga. Hip, hip! Sandra. Bulaga. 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 Hoy. Hoy. Sandra. Oh, dali. Huli na lang. Kung ayaw mo, tumawa. Bulagay. Bulagay. Sandra! Bulagay. Bulaga kami. Bulaga. Bulaga! Bulaga! Bye-bye! Ay, tumawa. Pepet naman. Pepet naman. Sandra, antipid naman. Alaman lang ngiti ah. Ha? Sandra, alaman lang ngiti. Ha? Mukhang nagbabalik sa kabila. Aling maganda. Aling maganda. Ano ba yan? Yan, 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 yan. Hale, hale, hale. Oh. Hale, hale, hale. Hale, aling maganda. Hale, hale, hale. Hale, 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 hale. Hale, hale, hale. Ala. Oh. Oh, di nyo na, oh. Ayun eh. Ala. Ala. Ay, tumawa. Alessandra, ikaw ba si maganda? Alessandra, oh, may butterfly, oh. Mayroong butterfly. Mayroong butterfly. Eh, napala, baby pa, hindi pa nagagamit. Meron pa. Malalaki.
Saan na yan pagka... Teletubbies Oo. niya. Sayang nang gamitin, madami pa siyang dede eh. Pag ano na lang, 9. Pag pwede na display siya, no? Yung ano na, papasyal-pasyal. Oh. Sandra. Sayang. Alessandra. Tapos naiwanan sa mall. Isa sana, isa. Kaya nga eh. Alessandra.